Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar bídiyo ibá hás gorí zetará niki Bangladecór zatiyo nirbasonor rezololla bóliyaré ofikkáত asó, ítaralla bóliyaré. Aijja 13 tarík, 2 mac, 2026, Bangladecór zatiyo nirbason zibá niki 12 taríkka fura Bangladecór mazé goijjé. Bút híbar mutalek Elekcon Komisonor torfóttun ofisiyal aijjó honókkan diklerecon no de. Kintu Elekcon Komisonottún ofisiyal diklerecon no diléyo, ziín niki bútot máti aiyé dé parti ókkol asé, parti ókkolor hóboror zoriya, ar sáde midiya ókkolor zoriya, Gugolor zoriya, zeddúr niki apdhet hóbor faiyé, eddúr añí onoráre hoói aiyír. Onorá hóbor ganoré cúruttu lóti céc forzonto sailé buzít fare bóli añí acá gorír. Bangladecór mazé gotá háliya 12 taríkor din zibá niki elekcon goijjé, elekcon híbar mazé total 50 uggúa partittún 2028 zon foijjonto MP tíyaiyé. 50 uggúa dol tíyaiyé dé, ér bútore Jomaat Islamor torfóttun 11 wá dol miliyaré tará uggúa tíyaiyé. BNP r torfóttu ofisiyali honíkka loiyaré héndilla elaiyens goijjé dahá no za, kintu BNP r uggúa nizor uggúa nize tíyaiyé dé héndilla dahá giyé. Ar ezzon ezzon héndilla Tasif Bukala hoóde, Tasif Bukala yó becá beci tíyaiyé dé héndilla dahá giyé. Tóile BNP r torfóttu fura Bangladecór mazé MP tíyaiyé dé 273 zon. Ar Jomaat Islamor torfóttu fura 11 dol miliyaré hítarattú 224 zon foijjonto tíyaiyé dé héndilla dahá giyé. Ar fura Bangladecór mazé MP lla zaga asé dé 300, 300ttú gotá háliya 299 foijjonto dahár mazé bút gorí félaiyé. Tóile ekkán asonor mazé bút gorí no fare, kiyólla bóli no fare, héngottí gilé híyanor mazé zibá niki MP nominecon faiyé, íba Jomaat Islamor torfóttun tíyaiyé dé, ziyán niki Ciyarpur bóli hoó Bangladecór uore. Ónor MP íba 51 bosóijja uggúa manúic, íbattú gat mazé beci ocúk óiye dé, yíanolla bóliyaré goto 4 taríkor din íba acanok mara giyé. Yíanolla bóliyaré ziyán niki Ciyarpur hoó zaga híyanor mazé bút gorí no fare, foriborte bút híyanor mazé goríbo hoódde héndilla fúna giyé. Tóile 299 zagar mazé háliya bút óiye dé héçe BNP r torfóttun total 213 wá MP zitté. Ar Jomaat Islamor torfóttun total 76 wá zitté dé héndilla zana giyé. BNP r torfóttun 213 wá faiyé dé, ér bútore cúde BNP e faiyé dé 197 wá. Ar bad baki ziín niki asé, ín sáde oinno gura gura dol ókkole tarálloi juain dé héndilla fúna giyé. Tóile Jomaat Islamor torfóttun total 76 wá faiyé dé, ér bútore hítara cúde Jomaator torfóttun 56 wá faiyé. Ar bad baki ziín niki asé, ín sáde oinno gura gura dol ókkol asé dé, tarálloi ar ziín niki elaiyens goijjé, héçe bútore NCP asé, indipendent asé, ar sáde Islamik Andolon asé, hítara cób miliyaré bad baki ín faiyé dé. Decór nirbason komisonor niyom mutalek Bangladecór mazé noiya sorkar banaibólla bóliyaré 150 uggúa MP zita foribó. Hé mutabek sailé BNP r torfóttun total 197 wá otóba 213 wá foijjonto MP fai félaiyé. Tóile BNP r parti riport mutabek ar sáde midiya ókkolor riport mutabek BNP ttún zeddúr lage héttuaré beci fai félaiyé dé yíanolla bóliyaré Bangladecór nirbason ibá BNP partir torfóttun ziti giyé goi, tará muúmikká sorkar bañdí faribó. Ar BNP r ciyarmen Tarekur Rahman muúmikká Bangladecór praim ministar óibo dé yían konfam ói giyé hoódde héndilla zana giyé. Bangladecór zatiyo nirbasonor mutalek aziyar hóbor eddúr, foriborte apdhet hóbor faile onoráre hóboror zoriya zanai aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullah.